Kadir Gecesi 1000 aydan daha hayırlı olan ama yılın hangi gecesi olduğu tam olarak bilinemeyen, bizlere bildirilmiş bir takım ipuçları sayesinde ne zamana denk geldiğine dair tahminlerde bulunabildiğimiz bu çok özel gecede bakın hangi alametler gerçekleşiyor. Allah'ın af, mağfiret ve rahmet kapılarının sonuna kadar açıldığı Kadir Gecesi'nin ilk belirtilerinden biri gökyüzü. Kadir Gecesi gökyüzü açık ve sakin, hava ne sıcak ne de soğuk olur. O gece köpekler de çok sakin ve normalde olduğu gibi havlamazlar. Gökyüzünde hiç yıldız kayması olayına denk gelmeyiz. O gece yağmur ve rüzgar yoktur. Güneş sabah şuasız doğar. Bu geceye ulaşan şöyle dua etsin buyuruyor Peygamber Efendimiz. Allah'ım sen çok affedicisin, affı seversin, beni affet.